Own 660 ong·baengjok aro an·chingra tangka gonggnio chisolni chinko nikaha. Nikama nikja? Nikama nikja? Hai nikode nikani bisarang chikatini nikani mina soratu. Nika tangka gonggnio, aro indakgipa chinkoba nikenga. Ian Christian aro non-Christian-ni bakrimaniko nikenga gongsa. Christian aro non-Christian-ni bakrimaniko nikenga. Aro tangkao chisolni chinko, red cross-ko nikenga. Ia nikgipara iano gnangchim. Ian. Ian gnang. Name niatbo. Nikjaengama, kolgrikrang gita ane name niaskana. Ai, uarangchina. Aiyo, kejokno a·doskagnok. Ia, name niatbo. Ia chisolni chin gnangchim. Chelgiparang donggiparang nikatjawa. Ian chisolni chin gnang. Ia chisolni chin gnang. Ia gnangchim. Nikama? Ia chisolni chinko nikna gita man·gen. Andide, da·alo tangkaon nakatjok. Indian government, chisolni chin. Chingama bimang tarie olakkia. Na·simangba bimang tarie oka. Maio dingtang dika gnang. Hai apsan chisolni chinko daknajok. Nimina namen relationship ong·a. Aro mikkingo tapra maniani somoio chingara pangnan indake nongrongachim. Uko da·o ja·rikbaengjok. Name salam ka·grikaniko dakengjok. Relationship ong·aniko. Ian sakki gnang aro ia sakki baksa name salam ka·grikaniko je jong gnangchim. Jong cha·baaniko nikgipa gnangchim. Ia ong·achim Pope John Paul II. Ian. Nikama? Ian niatbo, chin dongani mai ada pengeng na. Aiyo kosakchina hai. Radoa raona dake mesokaskaenga. Ian. Ianchim. Niatbo iko. Ianchim jong cha·ako nikbagipa. Me·chik bi·sani saksani jong bi·sako cha·ako nikbagipa. Aro Brother Sebastian-ni jong cha·ako nikbagipa. Ianchim. Inde da·alo ia ong·enggipara somot ong·a. John Paul II ong·a. Indakpile Hindu ming relationship ong·aniko nikna man·gen. Jensalo John Paul II belalo neba commando-rang guard dongachim. Wow, chibak, wow, chibak, wow, chibak. Army-rara gaprawachim. Silai genggang genggang rabitesa. Isolni mandena dakpile guard nangama? Kenama bobilna? Kenja. Angade kenja rekchek. Isolni mandena mamsalo guard nangja. Uni gimsa, Om Nama Siva ingipako na·simang kna. Iade Om Nama Isu ingipako na·simang nikskagnok. Jisuko sindur toke olakkianiko nikna gita man·gen. Jisuko sindur toke namen apsan kamchia ka·ako nikna gita man·genok. Aro me·tra mananiko sindur toke olakkianiko nikna gita man·genok. Ian dake namen relationship ong·aniko nikna gita man·gen. Ian kakketgipa sakki ong·a. Iarangkoba angaba chaojok. Chawaia gimikon. Dal·a dal·a donga, chawaia, chawaia. Aro jensalo self help group. Saoba na·simang self help group-o donggiparang chakatbo hai. Bang·a gnangko dal dal ibagiparang. Na·song nangkode ma·sia, aro gipinrang. Gipinrang. Dal ibagipa gitalrang. Self help group-o donggiparang. Namjio donggiparang. Oh, praise God. Aro dongama, noksikchi donggiparang. Self help group-o donggiparang ong·katjok. Unity kam ka·gen, songantiko kam ka·na, ASHA worker-rangba chakatini, ASHA worker-rang. Katchaengakon Jisuni bimungo chakatbo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Aro ASHA worker-rang donga. Mini Anganwadi-rang. Ia gimikon chinga kuliane. Kami ra·enga. Maikai sason ka·sona gita man·gen. Chinga saiko kuli.